Compresor móvil Nki 19, 18, 18 bares, 19 metros cúbicos. Proporciona aire comprimido estable en cualquier obra, montado sobre skid y fácil de trasladar. Perfecto para minería, construcción e infraestructura en zonas remotas. Compresor de tornillo de 2 etapas, hasta un 25% menos de consumo energético. Motor diésel Weichai, marca líder fiable de China. Válvula solenoide Dreamu, 24 voltios S, IP 65, 2/2 partes de vías. Control de caudal preciso para un funcionamiento seguro. Dream Compresor, rendimiento garantizado, avalado por experiencia.